Belai ka tongtogo tai khatongo tini ni o sal kaham jorao bises khlaiui khumulwng Baptist Pastoral Circle ro bwskang December talni 3 tarik ni simi 3, 4, 5 23rd Christmas banik sing organize khlaina bagai thangai tongo aboni bagai media friends rok no belai ka hambai tini norok tini sing kobokma bai norok phai sokpaiman bagai ang puila o jora sinimgona musungmani hingkai ayang sini Dikon Doniram Deborma sini Southern Association ni President tei bo hingke Dikon Ronjit Deborma sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni President tei yang ani ukulugo tongo sini Dikon Hebol Abel Koloi sini KPC ni Vice President bo amotike sini yang go ani ukulugo asujak sini Pastor Joseph Deborma tei banik ni ngai oro chongjak rok yang ani yagra bokhago tongo taku Prosanto Deborma bo hingke 23rd Christmas banik ni convener tei yango sini KPC member rok tongbaio jotono no belai ke hambai ro जों obono tini norokno kobokmani hingke norokni bising tisini awaimung phainai 3, 4, 5 December o je 23rd Christmas banik organize khlaijakna thangna tongmani no abono awaimung rwnan bagui sing norokno tini kobokha abono rwksaui kisisa sini circle ni President Dikon Ronjit Deborma bo kok thaisa thaini sawana. Puilano belai ke hambaya paro sini subrai Jesu Kristo ni mung baikai oro tini seng Khumulwng Baptist Pastoral Circle inggai seng tini press meet khainani bagai seng oro asuk laijak tam bagai hingga kai seng puilana hambai rena musungma hingkai sini Southern Baptist Association ni sini President Dikon Doniram tai abon logo tongo yang ungklugo sini Circle by President Dikon Abel Koloi abon bisingo sini o Circle nino sini local pastor Reverend Joseph abo haike sini Circle Secretary Dikon Sonjoy tai abon logo seng sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle nino executive member rok bo oro tongo tai sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni tai choir convener tai abo haike sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni youth committee ninggai sini president sini Mr. Samuel Deborma tai bon logo ayang naro tongo sini Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni sini Mr. Prosanto Deborma youth vice president tai bon logo tongo sini oro Khumulwng Baptist Pastoral Circle no youth secretary sini ayanggo Mr. John Deborma abo haike seng oro tini bwskang 2025 ninggai December ni 3 tai 4 tai 5 seng oro Khumulwng Baptist Pastoral Circle ninggai mela songsarnani bagai seng tini thanglai tongo abon bagai seng o amsaini lukurokno ang abono kobokna musungo jara oro baniya khainai rok tai painai rok borok a 3 tai 4 tai 5 2025 a salo sep sap manano abo haike no seng sarik brum no seng sini subrai Jesu Kristo boni kokthai gothar sarik brum seng ilim bakni kokthai rok bo seng khnai manai hingka abon logo ang abono kobokna musungo amsaini joto lukurokno tai amsaini takuk tai bukurok a melano musangrna bagai seng jotono phainani bagai ang amsaini joto takuk bukurokno kobogo abon bagai phai manjaka hingkai seng o melano kaham kasarei isawoi seng pal khaiei seng jotono a melano kaham krengka pairna bagai seng tabuk ni sini seng o samungno jengnani bagai seng thanglai tongo asukno hambai. Pulana hambai sini kai torno sungno kethang
kaham kerengke tonmani bagai oba keteba hambai maro chini sodor not ni president chini sar engineer dikon doni ram debong mano oba keteba hambai chini circle ni khumlung circle ni president chini sar dikon donjit no oba heke teba hambai maro chini vice president circle ni chini sar hebelabul koloi no tai chini khumlung circle ni assistant secretary chini dikon Sanjoy bono bahai ni belai ke hambai maro tai oro chini youth rok bo manjaka tai choir convener oba heke chini light hangnai ni former chini circle ni secretary dikon Ranjit bono bahai ni belai ke hambai tai chini youth ni assistant secretary bono belai ke hambai maro o jagao chung the 23rd Christmas BANIK program khlaina thang tongo 2025 organized by KHUMULWNG Baptist Pastoral Circle SNBA TBCO thai hingke khungpui academy playground no nai KHUMULWNG o jagao no date hingke 3 tarik 4 tarik 5 tarik December 2025 omo chung o jagao Christmas BANIK program khlaina thangai tongo hingke chini program o inaugurator ngai manjak phainai tai chief guest ngai manjak phainai hingke Reverend Kishore Kumar Devarma President TBCO hingke special guest ngai manjak phainai borom gnang Honorable EM Rabindra Devarma TTAADC okay oba haike chini resource person tongo Reverend Kishore Kumar President TBCO Reverend Barendra ES SNBA Reverend Ranjit former ES SNBA oba haike 3 din chinoro Christmas mela BANIK program cholinai a BANIKo kaitor ni kothoma kaham ngai borok chino sapainai chini resource person rok borokhe okay o jagao oba haike no tebo time hingke chung sara 4ta ni simi sara 7ta jora hingke chini first pula program hai ke pandang nai abun jaglo hingke cultural bonaja tai variety show aba haike chini tongnai sara 7ta to 10ta aba haike chini program tongnai ta amni bagai joto bania khainai tai o amchaini tai joto chini kaitono free tongnai taku buku chono bono koimung tongnai joto no phaiye chini o program no musang rani bagai tei o jagao chung aba haike no stall rok ni bo chung narakha chinoro stall booking rok khai manai chini stall booking khainai ni from ni dam ke tongnai from ni rate from 100 taka ngai tei stall hingke 1600 taka khlaiye chinoro booking khlai manai aba hai hingke khnani simino chini from bahai no khnani simino manthoknai chini from bojaga manthoknai hingke KHUMULWNG go bania rei tongo chini takuk sadon electric ni dugan bini oro manthoknai tai aba haike dikon probir alaino no a block gono brok dugan ro a seto dikon probir chini circle ni cashier bini yagobo manthoknai aba haike ayang thangkangke apple dugan kaisa tongo abo ke Mr. Samuel misingoni secretary binaro bahaino kaisa manthoknai aboni bagai chung borokni contact number bahaino chung rijunai ami kisa contact number diko sadon electric ni binaroni hingkangke contact number 60096978084 omo hingke sadon binaro kaisa manthoknai Mr. Sadon oro teke saka Samuel oro ke 708538627 omo hingke Samuel oro manthoknai kisah gadi dikon purbini hingkangke chung ulo screen no norok mansini screen no pura rojak tongnai am bagai screen no norok manaita bania khaini rok ni bagai je stall ni dam sono ni samane apno tai kisa clear ke side gore thamu baksa to chamang dugan tongnai baksa ri dugan tongnai kai abo kono sakak da tongo dam sekakjak kre abo egeino damungnai saltamoi 1600 taka stall naita aba hai gangke
ani contact number no anoro contact khaimanai ani contact number hangke 9362969061 hai hambai maru kaisa cheng koi hormung hangke chini khumulung circle ningi tai ang Christmas banik ni convener ngai o amchai ni to sung ringkha hai pono joto jagani joto area ni no chini tirpura o tongnai joto area ni no bania khaina ni tongnai ro norok bania khlaipai manai tai chini o Christmas program bo फाइना हिनी तंगनाय रो क्रिसमास बानी प्रोग्राम फाइयै प्रोग्राम रok नायफै मानाय जों क्रिसमास मेलानि प्रोग्राम रok नायफै मानाय आबा हेके joto mothani no joto area ni no joto jati no o jagao bania khaina ni bagai sep manay amon bagai joto no koijao norok dakti khlaiयै chini stall booking khaipai baidi taklayo जों je stall booking khayo aba haike no chini serial bo rojak nai aboni bagai nong thini o koimung hambai jotono।